Pakenabe, pasai sibe zene, Reverend Doctor Sahingma Newme, Executive Secretary ZBA. Saisinbe, Reverend Doctor Haisuiwang Newme, Pastor Tausiam Part 1 Baptist. Ze, kaningchingme ne rau ai lei. Mipui nung aiza, kelak hangge, pa nung kang, pa nung ngai ze bambe lei. Kedeime ne pi aize, lungna deu tewbe lei. Zaine mâ ning tau lakbe lei, kacheu lei. Anui mipui nung zu, kaningchingme ne pi ze, rang aibe. Heartbeat. Ziemmena ring ze bambe, nang i ring ze bambe, nai nung ngai ze bambe, be ziegene ring ze nai ringdiak piak, ringdiak piak tew neibe tew tat ze bam lei. Namai kelak ge pe pui ring ze ngai ze bambe, be ziegene, heki lung ringdiak piak ze, pe name, pe napeu, tew neibe, tew neibe, tew ze, ngau ndiau piau ze ngau ze bam lei. Kedeime ne pi gai ze anui zu ning dau lak lei. Responsibility aize kekie ge anui dage to gai lu ze, mâ zu. Kum ze namai azatme pui zu hing namai ra hangge, namai azatme pui. Nang pi bang kangge keikeu ze lam lei. O Jisu, peize anui zu hingnam pungme pui chang ze. Tattibe ringting ge anui de pau set kelungme Hera nang anui zu ngau ze chi ze lamui lei. Kane anui hereu ze leu, bam leu se du, Tingwang nang gene makchai na, kacheube, anui chi ze. Ning dage wang ze bam lei. Nang gia ze ze mepui leine zu, namai gene te hangsi dai ra ba. Nang chung gu ’ntip lu ze tat kaibe ne peize, nang gu hingnam pungbe pui chang kam ze. Hingnam zat pungwang aibe pui chang kam lu ra hangge, Khrista nang ne hingnam kedibe peikeu gai lau ze. Hingnam ki ’mpaupeu Nazarethpeu Jisu Khrista ziegene kie ze kelum lei. Amen. A zeme leine reige peize, Khrista ne hingnam mai ze, hingnam ziemmena tew kam lu lau kacheube rang ai da, tau da. Kezap ze, tingna ge du, kemuibe hi ge du, anui, nang gu rezie, nang gu ranchi kang gene hengî wang gu lei. Chidaze Hera nang ne anui ze ngua dai lau. Peize anui ne, Hera samibe sabe, heleibe teibe, nang gu sakibe teibe, zaine, ziemmena aizeume chang chang wang lu ze, pa ne penui sui ze, nang su ketuabe ta, nang ngeu kedibe kandube ta, taiwangbe leine, Hera nang ne ngaibe kang ne taiwang ra hang, nang ne anui gu hepie pai chang ze, anui reige, gum ze rei pua ze bam mai lau ze. Langbe ge pengeu di ze bambe, Nazarethpeu Jisu Khrista ziegene anui peu Tingwang dage kelum lei. Amen. Nebuba china. Nang napeu ze. Ai ner a ki zak pa ma, tet ti ne a ki zak ang cha, ta shi. Nang napeu du ze hesang ka kia gum ze nang napeu du lu ai lau cheu ze rang lei. Ai ner da sar bang la sunu ki special ane palor. Anui hesangme kilung ge wang aibe lu mekeu cheu ze kang gu lei. Ibo chi mesega ne kinung bo chi, ai ner mesega ne ane palong cha, ta shi alia se. Aigum ze nang napeu du hesang ka gia gum ka teleu gum ze teleu lau ze rang lei. Ibo chi sar bang la ne kinung bo i ne tena ba nung mauk chü di ma. Aigumme tew zai ne nang napeu nang bia kepei gu mei. Luang ki mai luang da shi di ma. Kizime tat lau rang gu mei. Lap chi na dang a se ze, ni dang a se ze. pege za nang ne ngau, i ne ngau lei. Azu kibong nung tepela chi ba chi le. Aize kelak ka de si be, misui be, Tingwang gu heguang kedei ge mpuimi tew ra ze ai de lei. Aize luai dau mei luai lak, lu dau lak lau. Marriage is all about adjustment. Marriage sadi ba ya adjustment dang a go ya. Kelak tewbe, kacheube za adjustment, timchak chibe. Cheu ra de lei. Nisung ka palaka, ka palaka, kelemi sin de ba le ar sung do. Ziemna kecham, kecham wang heru lu ze Alung chi chakla lero, chakla lero nai ma ki ne ba ali chi. Zai ne, mi telung lei ze nang lu nei mak pe lei bam ngau. I chimra a se za kuk. Hezau sa kau le la leu. A shi kelak ra se za kuk. Chu tewbe kau le bam ngau. Saka sunu ki, temeshi tenang zukpa, sadi ba anu kunung, i pa tu mama lei. Kane hera dage samria tew lu, i napeu hang de lei ze, samria tew lu ze ngai mak lei. Asir chingam tenang nung pa a ki zeka kutang liu ngau dir. Anui Tingwang ziegene pechu lu gai lu ze bam hang zai ne. Kibong rangpen chi, chingam rim le nung, nenam a kachiba responsibility chi, a talok tak chau. Nang ki lung pela leine, nang ki duime pela leine, Tingwang ne pei gaibe responsible ze pela leine nang ki kelak ka wang niu lei. Ano ka tang ya ru di. Ma kedap ge ta kai de kelei. Chingam rim le nung, techir, tinyak chi ji, ano tung ti bang ga chi, ni ya asu nok tan pena ru ner. Tingwang gu heguang kedei ge mipuimi tâtew rabe aipau ze du nang sang lei. Asenden in-laws tum lir. Anui taige, cheu ze anui napeu kidungme lamui lei. Ani tet mechi tung chira na ni ya maya zangар. Genesis 20 gu. Ani tet, Exodus 20:12. Exodus 20 gu 12 ge. Nechi asu nepu a kem chipuang. Nang pui nang peu ngeu tew lau. Angchi kibu ba ne chingremi kuba li nek nenam a kachir. Acheu dezaine Tingwang ne de pau nchui ge. Anui hepuime ne lung ze tâtew tat rabe sam, ibe anui ngking tau lube ziegene, Tingwang gau nang su tuan di de lei. Seuai di menteu bena ne pei ze, nang gu heguangram di tat tie tat ze, tâ ibe tew ze bam ra hangge, kangkingme keseu menteu, na reige nang ne ngai lau. Tingwang suna gun dui anui aigene luai de lei. Wang dai rabe, hegi hige, nsuanai ge, tamung dai zeu kemei lamui lei. Aipau ram leine du, nang gia gaibe kang gene, nang gu deseibe kei katenaibe, pei aibe kang gene, tâ leine i ze tatkeu si de ra hang, nang ngai lau. Baudime ne nang gu hingnam lu nei ze, ningpi bang kang ge, keikeu ze kie gai dibe, anui tew bena ge kiebe reige, ning gu hingnam kai ra hang, anui zu pinsang ne ge, kangabe peibe peu, keringbe Tingwang na, Jisu Khrista ziegene kelum ze kie lei. Amen. Ning ra tuai ge na rei. Zian kena puipeube ga, ningnabe hangge kelum gai da. Bible rasam ge tei gai lau, Tingwang dage de rimna mak ra. Christian kela puipeube ga, ningnabe ze tingkeu gai lau. Tingwang dage de, de rimna ra Khrista, ning ra toi gene rei ze bam ra. Ki teleu rabe, aige nung bamme, nangnui ba ge la de lei nui. Anui zenme ntuachu rabe, anui zenme i pat rabe ze, nangnui ba ge la de lei. Hename i pat rabe, future leader ki pat rabe, nangnui ba ge lamui de lei. Aige nung ze bamme, nangnui ba ge lamui de lei. Billy Graham ne, Billy Graham lei chai da. Lun du, i heguang du hedau ra de lei. And if I perish, i chai di bei lu se du, achu heguang ne tewsa ni bei lu se du, I perish. I chai le lei. Helu du, azatme du nri ra de lei, pa risk lu de lei. Langchum ne fasting de lu ze. Heguang du pe napeu du hedau lu ze. Heu de lei, achu tewsa ka le, heguang ne pelumpum ze Haman du punishment pei nri pa de lei. Esther le gum ze nangnui risk lu lu mi. Risk lu ai lau. Anui a kelak sia da ngam lak teibe nia sa mak ka. Nangnui name du kateleu ge mai nangnui u i ne leisi ketei kelei ketei kelei du wang dai sang lak ge. Nang name du a nangnui rehei mi lau. Aige mpuinung kahename ram bam ze. Ai heleume ram mi, mpuinung ram mi. Mpuinung ramme nia mai son tau mak kang ze. Ai mpuinung hename rei da. Nangnui name lungkeu ze rehei ze. Nangnui name hangge nangnui risk lu lau. Nang ki kelak sia bei lun du, nung ka apui ne rang, apui ne kakelum, kelum le nangnui name hang risk lu lau. Risk lu lau. Risk lu mak na ne, women conference pa kereube wang dai bei du, nung ka gu me leu run wang dai rei lei. Risk lu ai de lei, be haime sa. Aine, pa kap ge, last ge, Christian, God-fearing one, let there be peace and let there be love because of you. Hekei katenaibe, kangkangme nang ne pei lu pa lau, kebabe chang ze miram du pei pa lau. Matthew, me kemengeu ge ra, You are the light of the world, kaseube, kebabe pei pe pe chang ai be lau.